Big up Crosses TV. Weh yuh seh, love? Yuh love Crosses TV, yeah? Love over deh so. Yo, mi a tell yuh. I love Crosses TV, man. Mi a tell yuh, yo, over deh. When di band, gyal, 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 tonight, tonight, tonight. Celebrity Sunday, tonight, tonight, tonight. At Country Pepper, Nadia, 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 Nadia turn. Full a cash, full a cash, mi bloodclaat. Yuh nuh have no more fi. See di officer dem here? Watch. 2 minute, driver. Mek I run out a here. Officer! I'm scared for my life. A man dem kidnap and threaten me and my kids. Calm down, please. All right, calm down. Seh he gonna kill me, officer. Who's gonna kill you? One man dat name Killer Filler. Seh he gonna kill me. I'm running for, but I don't live here. I live in Birmingham. He send a lot of threats to me. My anxiety. Are you filming something? No, I'm not filming. Oh my God. One man dat run Celebrity Sunday. Seh he gonna kill me and my kids. Who's gonna kill you? One man dat name DJ Killer Filler. I'm just gonna look in your car, right? Oh, I'm tired of it, officer. Officer, I'm tired. I'm tired of it. Oh my God. Oh. Officer, I'm going to lay the report now. Oh, oh. Well, dem seh dat dem know yuh love yuh police when yuh give Can you put your seatbelt on, please? Watch man, him pussy hole. Mi cyaan bother. Antoinette reach over deh so to di cop and dem cyaan bother. Mi Yo, if anything do Antoinette touch, Killer Filler. I wanna you, why you? Mi cyaan bother wid dis though. Antoinette bad. Murder. No man, Antoinette. So when police bredda deh, Jamaica or London? Gosh, Antoinette to di police dem a run out a di cab. Kashay. What, I went there, Tony. Watch mi and him. Kashay, Antoinette wicked and mi. All di police dem run over mi cab and ask mi. I want to tell dem seh she mad. Antoinette run over di cab to di police dem. Yes, sir. Watch mi and him. No, Massa Antoinette. People dem a cheer fi yuh over here. Dem seh mi lose di war. Why Killer Filler, yuh did wrong. Mi nuh know how yuh send fi Antoinette, but yuh go kill her pickney dem and she a go mek some English gyal beat dem. Beat her, yuh wicked though. Yuh gone go test di sergeant. Tell yuh, yuh wrong one. Yuh wrong, baby. Yuh better yuh did think twice. And den yuh carry di pin? Yeah. It's like Killer Filler nuh learn. Him love di bring down. What I say, my girl? Him love di bring down. Yes, sir. All train dem book di Uber, mi don't know if dem a go mek she book back a next one, 'cause di driver did turn astonished. Di man was in shock. See dis female run out di car to go to di police officer dem. It's a wake up call fi him dirty bloodclaat. Mi a put him cheap, mi nah joke wid him, yuh know. Mi know yuh nah joke wid him. Mi nah joke wid him. Yuh tek set pan gyal too much. And nuh have di energy fi man. And nuh have di energy fi man. And mi nuh aim a lick no man. All him do a use bare, him a bully, all him do use him ugly face and him big mouth and mek noise and scare people. Di gyal start bawl. Yuh nuh hear mi a tell yuh all di police run over to mi. Police run over mi. Antoinette know mi nuh have no papers, yuh know. Jesus Christ, Antoinette know mi illegal, yuh know. Antoinette know seh immigration a look fi mi, yuh know. Antoinette run over to di police and di police come to di car, yuh know. Mi haffi seh, "Officer, she mad," and I seh, "Move from di window." God. Antoinette know seh immigration deh up and down a look fi mi 'cause mi nuh have no documents and Antoinette do dis to mi. Now I seh di policeman, "Hey, run over, is she with you?" I said, "No, immigration looking for me." So. My God, I'm tired. I didn't even get to go to my laboratory. I'm just Mek Chin play di something pon her phone weh yuh send her. Oh, you got the stuff? Dat she send up on WhatsApp, di video. Remember yuh send mi what mi put di video. What's that? Di video weh Peko send yesterday wid Sunday when I should have tell yuh to play. Remember she send it? Yesterday? Yuh know mi send it to yuh? I think I said no, I never see it. A Brianna. Brianna, mek mi send it to yuh. Can yuh send it to yuh? No, darling. Your name gotta get up this soon. Oh, no, no, they come here. Me? Nuh have no papers, no other man yah send mi home. Remember mi legal, immigration a look fi mi. And mi hair waan brush out. I'm tired. I need to have some breakfast, you know. Antoinette a go type up her documents dem, darling. Killa Filla, mi nuh know weh yuh ramp wid Tony for. Yuh never know. Antoinette nuh give up things and she nuh let go things.